Salut Nicolas, c'est moi. Je t'envoie ce petit cadeau pour que tu vois comment tu m'as fait chier l'autre jour. Et bah j'espère que tu vas bien aimer ce petit film. Toi t'es la star, t'inquiète. T'as vu ça Nico? C'est incroyable mais tu ronfles trop. Maintenant je veux que tu fasses bien attention à ce que je vais te dire. Parce qu'à partir du moment où je claquerai du doigt, plus jamais tu ronfleras. Bon bah au moins j'aurais essayé. Arrête de ronfler putain.